Belai sal kaham o din, college o puila thangmani. College gate o hapma logi logi no kha kotor ni mokolo kwlaikha khoroksa bwrwi. Bwkhanai meri meri, khwkchi kwchak tei yago bag twijak. Mung wngkha Khamjangti. Kha kotor siliya puila nukma baino bini kha bisingo tamo jani wngkha. Mwlang mwlang khe bono naisik rwgo. Aboni ulo taisa classroom o hapna phuru bo haino hai bo baino bo bai dadak sidak khe malaiwi Khamjangti kisa mwnwina muchungjagwi mwnwi sru sru khe himwi thango. A mwnwimung amswk khe twi lwlwk je bo class o hapna phano se pogwi thangjak sio. Aboni poreni dinni simi hinkhe no bo Khamjangtini uklok uklok wngnani chengkha. Library thangphuru rogo, tai canteen o chalainani achuklai phuru rogo, haikheno bo chikon chikon bo bai kok sanani chengkha. Hai, oro kebo da tong? Ang kisa achugwi da manno oro? O, kebo kwrwi, achuk di, achuk mano. O, hambai. Hai, ang kha kotor. Hai, ang Khamjangti. Nice name. Thank you. Acha, nwng le taklai kwtal phainai da? Ang le taklai no kwtal phaio. Ani khoroksa phano dol kwrwi kho. Nwng ani dol wngwi mannai da? Kubui kok sana thangkha hinkhe, ani bo khoroksa phano dol kwrwi kho. Aphuruni simi hinkhe no borokni dol teibo kuthuk wngo, teibo borok khoroknwi mamang tongo, tei bwkhani kokrok teibo salaio, teibo kaham dol wnglaikha, amtwi hai kheno borok tongte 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 kha o maya nanglaikha. Tei salsa borokni college o program wngkha. A program o kha kotor kaisa kaham speech rikha. A jorao Khamjangti bini speech rokno khwnawi tamo jani wngjakha. Bwkha hapmani hai de wngkha na, bini hamjakmani da wngkha bo, bini mokolni kisasa muktwi yorma hai wngo. Hwnkhe no borok salsa borokni exam rok paiyakoi khoroknwi khe malai kaisa jaga o khe kok rok salaikha. Chwngkhe tabuk le chini kaisa poda heleng kahaya da, exam paikha, aram khe tong mankha kisa somoi. Tabuk le chwng khoroknwi kwbangma somoi ri malai mano haya da, nwng le tam hin, tam kok saya sa chwngkhe. Tamo ang kok sama de kunu chaya rok wngkha? Ha? Oh, sorry khatung. Ahaiya, ang nono kok thaisa sana hin tongmani se khatung. Kok thaisa sanai? Oh, to sadi ta. Tamoni nwng aswk uanajakma hai wngwi tongkha ba? To sadi tamo sanai? Ang bahai khe sasinai nono o kokno khatung. Ani bwkhao soiya wngwi tongo thangnani. Ani babu song ano phatar hao porinani bagwi salai tonglaikha, ang abono tabuk bwkha kosto wngwi tongo kisa. O acha, omo to kuno bwkha kosto wngnani kok ya le chwngkiri. Omo to belai kaham kok se, nijini life success khlainani. Omo belai kaham kok, nwng thangdi, success wngdi hai se. Ha, tamo hin khatung? Nwng abo tamo hinwi sama kwlaikha? Hwnkhe ang amo hai khe hakchalo thangwi paikha hwnkhe chini hamjakmung khe tamo wngnai? Chini hamjakmung mungsa wngglak chwngkiri, nwng ta uanajakdi. Kisa se change wngnai, nwng phatar hao tongnai, ang ani nogo tongnai. Amswkno change. Chwngkiri, hamjakmung wngkha khoroksa tei khoroksano bujinani, tai khoroknwi salbrumno gana khe tongnani. Bono simi hamjakmung hinya chwng khe. Hamjakmungo kaisa naisingmung bo tongo. O naisingwi tongmani bo kaisa hamjakmungno. Ang nono naisingwi tongnai. Nwng je phatar hasteo, jotoi phatar hasteo thangwi poriwi success wngwi phaidi, nwng ano kunu somoi muitu mankha hwnkhe o jaga phaidi, kwbang somoi naisingna nanglak. Kisa naisingma baino nwng ano o jaga mannai. Amswk kok sawino Khamchangti phatar hao thangwi paikha. Aphuruni simi Khakotor saichung saichung wngnani chengkha, bo tai kebo bai tongya. Agi borok malaima jaga rogo, agi borok chalaima jaga rogo, ah jaga rogo saichung saichung khe tongwi tongnani kwlaikha. Haikheno bini somoi laikha. Sirwkliya bo haikhe tongmangno buphuru jani 5 year kawi paikha. Haikheno 5 year ni ulo bo o jagao achuk tongma jorao khoroksa bwrwi phai bini ganao bwcha phaio. Hi, hello. Hi. Nwng Khakotor ya da? Ha? Nwng Khakotor no wngkha na bwle? Tamo mwlang mwlang naisigwi tongkha, tamo nwng ano siniliya da? Khorang tei mwkhang to change kwrwi, but bumung khuwi ringmani kisa change tongo ta. Haikhe ta sadi khatwng, ang nini chwngkhiri no, ang kunu change kwrwi. Tabuk ang phaikha, ang tei phataro thana nangliya, ani course pai phaikha. Tabuk chwng khoroknwi mang tongsinai. Amswk kok sawino borok o jagani thangkha, borokni hamjakmungno taisa kwchwng khe tisanani bagwi. Lama himtwtwi Khamchangti agini kokrokno muitu wngjagwi Khakotorno sawi thango. Khatwng, nwng agi ano samani hamjakmungni bisingtwi kaisa naisingmungbo tongo hwnwi. Obo ang tini mokol bwswkango nukha.